กลับมาอีกครั้งนะฮะกับกินไปพูดไปเรื่อยก็จริงๆวันนี้ไม่มีอะไรแต่ก็มีเรื่องพิเศษคืออีกครั้งกับการไปทริปโรงพยาบาลซึ่งคราวนี้ไม่ได้ไปบริจาคเลือดเนาะคราวที่เราไปเพราะไปบริจาคเลือดแต่คราวนี้ก็คือว่าเจ็บข้อมือซึ่งก็อย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าแบบทำงานร้านกาแฟใช่ปะก็ใช้ข้อมือเยอะแต่ฉันก็ไม่เคยแบบไปหกล้มหกลุกหรือว่าแบบกระแทกอะไรนะแล้วสาเหตุของการแบบเจ็บข้อมือเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงเอ็นข้ออักเสบอะแล้วก็แบบเจ็บจากตรงนิ้วโป้งอะลงมาถึงตรงข้อมือแล้วก็แบบถ้าแบบงอนิ้วโป้งอย่างเงี้ยก็จะแบบรู้สึกเจ็บแบบแปลบใช่ไหมแล้วก็ไม่สามารถที่จะแบบเอียงไปทางนี้ได้มากอะคือทางเนี้ยโอเคก็ใดๆก็เป็นมาประมาณอาทิตย์หนึ่งเราตั้งใจว่าจะไปหาหมอตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแต่ไม่ว่างไม่สะดวกวันนี้ก็อยู่บ้านแล้วเขามี walk in ตอนเช้าที่แบบ general practice GP ก็คือ general practitioner เนาะก็เหมือนแบบหมอในคลินิกใกล้บ้านอะแบบทั่วไปก็เดินมันมี walk in ตอนเช้าก็เลยไปดูพอไปถึงเสร็จปุ๊บก็คือไปนั่งรอก็เล่าอะไรต่างๆเสร็จปุ๊บหมอก็เชื่อเหมือนกันว่าเป็นที่แค่แบบแค่ข้อมืออักเสบแต่เขาบอกว่าตรงข้อมือมันมีกระดูกตัวหนึ่งอยู่ซึ่งเขาจะเอาให้ชัวร์ซึ่งก็ดีนะเขาเอาให้ชัวร์เขาก็เลยออกใบเอ็กซเรย์มาว่าเนี่ยไปที่โรงพยาบาลไปเอ็กซเรย์ดูให้มันชัดๆว่ามันร้าวหรือไม่ร้าวก็ไปจ้ะเสร็จปุ๊บก็หมอก็ปริ้นใบมาทุกอย่างเสร็จภายในแบบ3 นาทีอะหมอก็ปริ้นใบมาปุ๊บนี่ก็นั่งรถเมล์ไปโรงพยาบาลซึ่งก็อยู่ห่างจากบ้านไปประมาณแบบ10-20 นาทีอะไรเงี้ยก็ไปถึงก็ไปแผนกเอ็กซเรย์นั่งรอแล้วก็เอ็กซเรย์ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เหมือนเวลาที่เราไปเอ็กซเรย์ในโรงพยาบาลที่ไทยนั่นแหละเสร็จแล้วก็นั่งรอว่าให้เขาดูภาพถ่ายเอ็กซเรย์ว่าสรุปร้าวไม่ร้าวก็เสร็จไม่ร้าวก็กลับบ้านมานี่ก็กลับบ้านมาทำกับข้าวกินทันทีก็นั่นแหละไม่ได้มีเรื่องอะไรยิ่งใหญ่คือมันไม่ได้รอนานขนาดนั้นแผนกที่รอนานที่สุดก็คือแผนกฉุกเฉิน A&E ที่แบบทุกคนคือถ้าไม่ใกล้ตายจริงก็ไม่อยากไป A&E เพราะว่ามันนั่งรอคิวกันแบบคราวที่เราที่ไปเพราะโดนพึ่งต่อยอะแล้วคือไม่ได้เป็นอะไรมากเลยนะคือแค่อักเสบเล็กๆน้อยๆแค่ต้องการยาแบบแอนติเซปติกและแอนติไบโอติกอะคือรอแบบ2 ชั่วโมงอะนี่คือเด็กๆแล้วนะ2 ชั่วโมงอะหลายคนประสบการณ์คือเฉลี่ย4 ชั่วโมงแต่อันนี้คือเหมือนแบบว่าได้ใบมาจาก GP อะก็เลยไปถึงก็ไปปุ๊บเลยคนแผนกเอ็กซเรย์ก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้วก็แบบเดียวเสร็จกลับบ้านมาหมอก็นัดอาทิตย์หน้าให้แบบไปเจอนักกายภาพซึ่งก็ตลกแหละเพราะว่าไอ้ที่เวลาเจ็บข้อมือเงี้ยเราก็รู้อยู่แล้วมันไม่มีวิธีรักษาแล้ววิธีรักษาคือพักแล้วถามว่าพักได้ไหมไม่ได้เพราะว่าก็ทำงานใช้ข้อมือตลอดซึ่งถึงเราจะไม่ได้แบบใช้แบบฝืนด้านนี้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันคือการใช้ข้อมือแบบถือของหนักๆอะมันก็ไม่ได้พักก็คือปัญหาสุขภาพชีวิตเยอะมากช่วงนี้รุมเร้ามือชาใดๆปวดขาถึงจะยืดแล้วก็ตามก็ยังปวดอยู่เพราะว่าเดินยืนทั้งวันก็รู้แหละว่าปัญหาชีวิตรุมเร้าช่วงนี้เรื่องสุขภาพก็จะจบลงถ้าอยู่ทำร้านกาแฟแต่ถามว่าอยู่ทำได้ไหมก็ไม่ได้ Oh my days ออกมาโรงพยาบาลอีกแล้วก็ติดฝนแต่โชคดีที่เราตกหนักแต่ว่าตกไม่นานก็ทริปโทรโรงพยาบาลภาคต่อก็คือข้อมือเจ้าปัญหาที่เคยไปเอ็กซเรย์ตั้งแต่ตอนนู้นแล้วก็พบว่าจริงๆก็คือเป็นข้อมืออักเสบก็ผ่านวนไปเท่าไหร่อ่ะ2 เดือนไหมก็ไม่หายแย่กว่าเดิมเพราะสาเหตุก็คือทำงานร้านกาแฟไงมาถึงบ้านแล้วจ้ะเปลี่ยนชุดอะไรใดๆโอ้หัวเหนียวมากเวอร์ก็คือที่ทำงานร้านกาแฟใช่ไหมจากที่อัดคลิปไปเมื่อชาติปางก่อนอะแล้วก็เก็บไว้ไม่ได้อัพวันนี้ก็จะมาภาคต่อไปเลยก็คือมีการทำกายภาพหาหมอใช่ไหมแล้วก็มีการทำกายภาพแบบบริหารข้อมืออะไรเงี้ยซึ่งมันก็ดีขึ้นช่วงหนึ่งนะช่วงที่แบบร้านช่วงซัมเมอร์แบบว่าลดเขาเรียกว่าไง reduce service and
basically like working less hours and like less intense, and obviously like less customers too, and it improved during that time. But when we were back to normal, then the symptoms came back again. ก็คือข้อมือที่มันแบบเอียงไม่ได้ใช่ไหมแล้วนิ้วโป้งก็แบบกดอะไรอย่างนี้ไม่ได้ด้วยอะไรเงี้ยก็กลับมาเหมือนเดิมความซวยคือ so once I tried to reduce the pressure on my left hand, then I tried to use more of my right hand, and it is a real bitch because then the right hand just got numb because they got like more sort of like the irritation on this bit, the part that my pinky is pointing, and then it just spread the numbness across my palm. So it's just like, okay, I try to like reduce the pressure on this one, and then another one just got, another one just reacted to it too. There's nothing else I can do. So ก็กลับไปหาหมออีก I went back to GP, got another exercises, and she referred me to a doctor at the hospitals, but obviously the wait is quite long. So from that time, it was back in August, ตอนสิงหา and then I got my appointment, I think 2 to 3 weeks after that, and then it got pushed back by another week. So basically probably like about a month ago, about a month wait until to see this hand therapy at the hospital. And I mean it was really helpful, so it was nothing intense, nothing major. So I just went in, and basically now my brain just got confused because I don't know what language to speak, but basically I went in and the doctor or the hand therapy staff or hand therapist person, hand therapist basically, so just ran through a couple of details, from the history from the GP, and just asked further questions about the symptoms of my left hand, my right hand, the frequency of when it happened, or like the time where it get worse and stuff like that. There's nothing serious, like it is pretty chill. And then he just explained to me, and yeah, it's correct of what GP told me, and it is basically like the irritation of the nerves around my wrist, the part that link from the thumb, and it is a syndrome called the K-Van syndrome, something like that. He got me a leaflet. But anyway, the most exciting thing is that he said to me, okay, cool, so we just need you to reduce the pressure or reduce the movement of your thumb, but not the whole day, but just like to reduce the pressure on that. So I'll give you a splinter that kind of like covers the hooking from stopping my thumb, and kind of like cover the area of the wrist. And then I was like, cool. So I thought that, okay, he's gonna send that to someone else to do the splinter for me, or is there anyone or any already pre-made? Anyway, คือแล้วแบบเหมือนกับว่าเขาบอกว่าต้องทำเฟือกใช่ไหมที่แบบว่าไม่ให้เราแบบลดการใช้งานของนิ้วโป้งอะไรเงี้ยแล้วก็นึกว่าแบบนึกว่าจะต้องส่งไปให้อีกแผนกนึงทำหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะไม่เคยไปไงแล้วจู่ๆก็เดินไปที่ตรงจุดที่มันเป็นแบบว่าเขามีแบบที่ดึงทิชชู่อะนั่งขึ้นทิชชู่มาเว้ยแล้วก็วาด and then he drew he just got a tissue, and then he drew on a tissue like a draft. He cut it, and then he placed it on my hand. Okay, it's gonna look like this, and the thumb's gonna be right there, and then it should be cover your arm like that, and you will be able to take it on and off because it will be stitched up with Velcro. And I was like, cool. And then he was like, obviously this is just a draft because it will be, the real thing will be more of like kind of like plastic
shape that mold into your arm. I was like, what the hell is that? Like, that sounds so cool. And then I was like, cool, that's great. And then he just walked into his station, the workstation. And then, I saw a couple of papers and, board, or I don't know, colorful boards and stuff. And, like the Velcro and everything else. I was like, okay. And then he's like, okay, you have color options. You have red, you have blue, you have black. Which color you prefer? And I was like, so he took out like a piece of paper, which basically now I know is like a piece of kind of like plastic, but it's probably like microplastic or some sort of materials that they use. And then he put the the sketch paper on top, cut the thing, and then he just dropped the whole piece of like the black plastic thing into a not a boiling but just like warm water machine, put them in there for a few seconds. He fished it out and it came out like soft, and he trimmed them. He just like have a look at it, and he basically did all of the craft work, put it back in the pot again, and said to me that he's gonna put it back on my hand just for them to mold perfectly into my arm. I was like, oh my god, this is so exciting and this is so fascinating. And so basically I feel like I need to explain in Thai too. Basically ก็คือพอบอกว่าจะทำเฟือกไข่แล้วก็แบบคือเขาก็ไปตัดกระดาษใช่ไหมแล้วก็ทำแบบแล้วก็มาทาบแล้วบอกว่าเนี่ยของจริงมันจะเป็นแบบพลาสติกนะแล้วมันก็จะดีกว่านี้แล้วก็เราก็แบบโอเคก็เอาเลยก็นั่งงงๆแล้วทีนี้เขาก็เดินไปถึงตรงที่แบบเคาน์เตอร์แบบส่วนที่ทำงานอะแล้วคือเราก็เห็นแล้วแต่ได้ว่ามันแบบมีแบบเหมือนบอร์ดสีอยู่ตอนแรกนึกว่าฟิวเจอร์บอร์ดเว้ยเพราะมองไกลๆก็ไม่รู้ไงแต่ตอนนี้คือรู้แล้วมันเป็นเหมือนแบบวัสดุแบบพลาสติกที่เขาใช้เอามาขึ้นเฟือกแหละแล้วเขาก็แบบเอาแบบไปทาบแล้วก็ตัดตัวแผ่นพลาสติกแล้วก็เอาไปใส่ลงไปในหม้อที่เป็นแบบน้ำอุ่นเพื่อให้พลาสติกกับมันอ่อนลงแล้วเขาก็แบบว่ามาแบบตัดแต่งให้มันดูโอเคเสร็จแล้วเขาก็เอาลงไปจุ่มอีกให้มันแบบอ่อนแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเคจะมาทาบบนแขนนะจะได้ให้มันโมให้มันแบบแนบไปกับแขนนี่ใช่ไหมแล้วนั้นก็แบบว่าก็เอามาทาไปก็แล้วก็มาร์กจุดว่าแบบต้องตัดตรงนี้ตรงนั้นนี่ก็แบบมึงเป็นหมออ่ะแล้วมึงแบบว่าทำไมต้องมาทำอะไรอย่างนี้อะไรเงี้ยคือก็เจ๋งอ่ะคือนี่ก็แบบ it's so fascinating like I've never seen anything like this and he just said yeah this is quite new from what they do here and basically yeah I'm gonna show you what it looks like. There we go. This is my splint that is made from plastic molded into my arm that he just dip into warm water, but basically it's pretty, it's not like perfectly splint as you see, but it's pretty cool. It is so cool. So yeah, basically I just put that into my thumb. I just insert my thumb this way and then it would just mold perfectly onto my arm and stop my thumb from moving. But yeah, this is so sick. I don't know if there's anything like that in Thailand or not, but I asked him though that is it easier or is it better for him to work like this, like when he make his splint himself than just send it to someone else to make it? And he's like, oh, of course not, it's better for someone else to do it for him. But apparently I guess that I didn't ask further, but I guess it's just how they kind of like reduce the number of staff and basically ask the therapists to do this themselves. Anyways, I think it's kind of cool, like okay, I don't have to go through to another department and then do all of the measurement or stuff like that. But again, I just saw him do all of the craft work and I feel like doctor didn't train to do this for sure. Like they did train to do this, but they didn't train to do all of this. They're not signed up for this. But anyway, it's really cool. Yeah, I already have another appointment booked in October, and we'll see if it will be improved or I will be recovered. What else can we do than just have to stick to this and hope for the best? Then I'm sorry that I thought I'm gonna speak Thai, but then it just feel a little bit I just feel a little bit like stuck, and yeah, hopefully that
this is not too bad, and I guess I'll see you next time, hopefully with my vlog in Thailand. Okay, I'll see you guys pretty soon, and in the meantime, take care and stay safe from the flood and the rain, and stay healthy. See you. Bye.